Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Huku ukijigamba kwamba unaunganisha Kenya, nataka ujue from Masinga, Wakenya wameungana wote kusema wewe ni one term. Ngwatanĩo ya ũlei kũtwaĩĩsya ndambũka Masakũ mayĩvĩta kũtw'ĩkĩthya Ruto one term. Kasongo amepatia Kimani Ichung'wah 30 million kwenda tafuta wahuni wapige viongozi. Lakini ule guni mkubwa anaitwa Raymond Omolo. Ũlei kumanĩa ũteti wa mbũlĩli, measya serikali nĩyo ĩkwĩva mbũlĩli kũũmĩsya atongoi ma ũlei. Wale watu wenye pepo ya mambo ya ukabila na chuki, mimi nawaambia, tafadhali nyinyi wangwana, tafuteni maono. President Ruto kũweta Gachagua nĩ mũkavila mũnene vyũ na kana nde na agenda ũteaa Kenya. Mũsumbĩ witũ, Mheshimiwa William Ruto mũvea, nũndũ wiki syĩ vu ĩtina tũnaĩ nake State House, na atwatha kana nũkũtũnenga lami wa mbee kũu kwitũ Kibwezi East. Na ekali ma Kibwezi East kwĩkwatĩw'a kũkwata lelũ wa mbee wa lami wa kuma Machinery Kyũmanĩ kũthi Kyanginywa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Teresia Mwende nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, atongoi ma ũlei nthĩnĩ wa ndambũka yoo kaũndĩnĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmathingĩlĩle kana 2027 no menũkasya President William Ruto. We nũkwĩtĩkĩlana namo? Nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Tũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana 2027 no menũkasya President William Ruto. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmatwaĩĩsya ndambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba, yĩvo Matuu, Masinga, Mwala, Kangundo na Masakũ, vala makosoa vanene ũtongoi wa serikali ya oyu kwa maũndũ ala mekũelesya ta maendee na kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Atongoi aa matongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, vamwe na ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, nĩmenda ene nthĩ masakũe atongoi ala me ungu wa kyama kya Wiper na kũendeea na kũmũkwata mbau mũtongoi wa Wiper Patriotic Front nĩ kana kwĩnũkya President Ruto ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Daniel Mwongela na maũvoo asu. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩla yambĩĩisye Masinga na kũka ũthelela vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Hapa ni one term. Atongoi aa evo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, o ũndũ ũmwe na Fred Matiang'i, nĩmakosoa mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya kwa kĩla mawetete ũtwaĩĩsye ũtongoi ũndũ vataĩlĩte. Hatutakubali jamaa azunguke akisema anaunganisha Kenya. Nataka nimwambie William Ruto, huku ukijigamba kwamba unaunganisha Kenya, nataka ujue from Masinga, Wakenya wameungana wote kusema wewe ni one term. Wangapi wanasema jamaa ni one term? Wangapi wanasema ni one term? Kama unataka kukinga Wakenya kutoka bei ya mafuta, ile 8% VAT uliweka kwa mafuta, uondoe hiyo 8%, ndio bei ya mafuta ikae sawasawa. Tunataka tukuambie, ile 7 shillings uliweka ya petroleum levy pia uondoe, ndio tupate stabilization of prices. Lakini usipange vile utapata bei, vile utapata faida zaidi. Nĩenda ũmũtũngĩa mũvea nĩ kwonany'a solidarity ĩla mwonany'a vava, na kwony'a His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ithyĩ ta kaunti ya Masakũ tũineena na wasya wĩva? Tũineena na wasya ũmwe? Tũineena na wasya ũmwe? Na ekai nĩmũtavye, aa onthe me nake vava nĩmesĩ onthe maelekele va. Nĩmũmbelewa? Aĩ mũsumbĩ ũla wa ũkĩte nũũ ũngye vaa? Nĩmũmwene inyw'ĩ? Nĩmũmwene? Ũngĩ nĩmaendeea na kwĩkĩsya ndeto nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC, vala mamĩkosoa kwondũ wa kwĩtha maiweta te kwenda kwĩthĩwa na ũsakũani ũte na umĩlu na ũtheu. Mlisikia Oscar Sudi akisema ati kura zake zisipotosha, watafanya nini? Wataongeza. Ati kura zetu zikishinda za Kasongo, ati watamuongezea hadi zitoshe. Na wanataka watumie IEBC. Tukiwa Masinga leo, twataka tuambie Chairman Ethekon ya kwamba usiwe chombo na commission yako to subvert the will of the people of the Republic of Kenya. Hawa wakiamua Ruto ni one term, lazima awe one. It's only 14 years. It means that we need a confirmation. And I would want to say from Masinga here, the data commissioner must come clean. Tell us how safe is our data. Because hiyo data ndiyo imechukuliwa na kampuni inaitwa Apiero. Our information, our data information is being accessed by wakora wale wanaitwa Jose Camargo, wenye wana run kampuni inaitwa Smartmatic ambayo inatumiwa na IEBC. Maneena kĩĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩla yatwaĩwe isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba, vala angĩ maendeea na ũthĩngĩla vata wa ũsakũa atongoi ungu wa kyama kya Wiper na kũmũkwata mbau mũtongoi ũsu wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Tũũngamĩe na kyama kitũ kya Wiper, na tũi support anene aa onthe, na tũimea wakubwa wetu lazima mshikane, mtembee pamoja, ndio tuweze kuokoa hii Kenya. Wakati wa kuokoa Kenya umefanya nini? Si umefika? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ngwatanĩo ya ũlei nĩyatangaasa kwĩkĩa ũmbano wa nthĩ yonthe kyumwa tũendete kũleana na mavithũkĩa ma atongoi na atĩĩi ma ũlei, mavithũkĩa ala meũweta ta mavotheetwe nĩ silikalĩ. Maineenea Masakũ matongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, nĩmatũla mũtĩ maovisaa ma silikalĩ kwa kũvangĩthya nduuthĩ maivũthĩĩsya kĩko kya oyu mĩtũkĩ kũvithũkĩwa kwa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, maiweta ũũ nĩ ũĩkĩĩthyo wa kana syĩko ii syendee na kwongeleka. Mayenda mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩnĩ Raymond Omolo kũtia wĩa. Onesmus Kyalo na livoti ĩsu. Ngwatanĩo ĩla ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, na ũla ũnaĩ minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Fred Matiang'i, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla maweta ta ĩtongoetye kwa kũtũmĩa makundi moo ma mai kana goons kũthokoa na kũvithũkĩa atongoi ala meũkosea silikalĩ ĩsu. Maineenea ndambũkanĩ ĩyo kauntinĩ ya Masakũ, atongoi aa nĩmaweta kana silikalĩ ya William Ruto nĩvalũkĩtye haki sya kĩdemokrasia sya ene nthĩ na kũlea kũsesea atongoi ala meũkosoa ũthũkũmi wayo. Kenya haitakubali utumie ulaghai kuamrisha viongozi kama Senator Osotsi ambaye nilimwona hospitali jana. Kasongo ameleta mambo ya goonism in Kenya, ya kuumiza watu. Wameumiza Osotsi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluhya kwa ODM. Na mimi niambie hii watu ya ODM, wana broad based, akina Kaluma. Nyinyi hamjui Kasongo. Muulize mimi. Muulize mimi. Atongoi aa nĩmaweta kana ve na ũleelu mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ na kũkonany'a silikalĩ ya William Ruto kwĩthĩa ĩna kĩkono kya kũtũmĩa amũika kũvithũkĩa atongoi na kũvalany'a mĩkutano yoo, vala mũandĩki mũtĩnĩkĩa mũvĩanĩ ũsu wa ũsesei wa nthĩnĩ Raymond Omolo watũlwa mũtĩ na kũkonany'a kwĩthĩa nĩwe mũtongoi na mũfadhili wa amũika ala maũvithũkĩa atongoi na kũmomĩsya. Na mwenye kupanga ni Raymond Omolo, PS wa internal security. Nyinyi watu ya ODM, Kasongo amepangia nyinyi. Amepatia Raymond Omolo pesa. Anaweka candidate ya UDA katika Luo Nyanza. Alafu anawapatia goons. Hakuna MP alikuwa wa Raila ako na msimamo atachaguliwa. Ruto atafukuza nyinyi yote, aweke sycophants ya UDA na atatumia huyu Raymond Omolo. Lakini ule goon mkubwa anaitwa Raymond Omolo, sababu yeye ndiye anawalipa hawa vijana waumize viongozi ili Kenya kusiwe na siasa ambazo ni za kuokoa nchi na kukomboa nchi. Atongoi aa nĩmakũlya Akenya kũkwatĩlĩla aki syoo sya kĩdemokrasia, vala maweta kana ũtongoi nĩ ndaĩa, ũneenany'a, umĩlu, ũte na kũtewa wia nĩ silikalĩ. Kenya. Waache kucheza na nchi yetu ya Kenya na usalama vile wanafanya. Eti watu wanaibiwa Nairobi City mchana. Watu wanapigwa mchana. Sasa wameanza mambo ingine ya ukora, ya kuvunja manyumba ya wafuasi wetu wale ambao wanatusaidia kwa kazi. Wafuasi wa Kalonzo, wafuasi wengine, waanze kuwatafuta kutisha watu. Hatuwezi kukubali maneno kama haya. Na yule ndugu yako pia, fikiri eti kwa sababu uko na madaraka, kazi yako ni kutafuta wahuni, kupiga watu wale ambao hamkubaliani nao. Kenya is a modern country. Tuweke usalama wa nchi yetu. Ndĩlivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. President William Ruto nĩwaendeea na kũmũvũthĩĩsya mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, aimũweta ta mũkavila mũnene na ũte na agenda ya kũmateea ene nthĩ atekumya ũneeni wa kũumanĩa ene nthĩ na kũthotheea nduuthĩ. Aineenea kauntinĩ ya Taita Taveta kavindanĩ kala weethĩwa aivingũa mĩlati ya kĩmaendeeo wĩvo mũlati wa mũtambo wa ngalĩ ya mwaki kuma Voi nginya Taveta, na ũla wakwamie kuma mwaka wa 1995, President Ruto nĩwaweta kana nũkũendeea na kũmathũkũma ene nthĩ ateũtũngwa ĩtina nĩ ũneeni wa apinzani make. Angelina Mose na maũvoo. Watu wa Msau mnasemaje? Hebu nione two term ya watu wa Msau, nione. President William Ruto aineenea kauntinĩ ya Taita Taveta nũendee na kũmũvũthĩĩsya ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, wemũweta ta mũkavila mũnene na ũte na agenda kũla kwĩ Akenya. Ruto aweta kana ũneeni wake yĩũvikĩĩe kũmũtũnga ĩtina nzikaĩonĩ sya kũendeea kũmathũkũma Akenya. Si mnajua kuna watu wa porojo, wale watu wenye pepo ya mambo ya ukabila na chuki. Mimi nawaambia, tafadhali nyinyi wangwana, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni sera, tafuteni agenda. Wacha fitina, wacha ukabila. Ule mtihani wa mwaka ujao wa 2027 wa kura, marking scheme, lazima mtu awe amefanya kitu. Lazima mtu awe na track record. Wale wako na track record ya maendeleo, hebu nione two term ya rais. Wacha nione two term ya rais. Aendelee, asiendelee? Aendelee, asiendelee? Ĩngĩ nũendeea kũthingĩlĩĩla kana kĩeleelo kyake nĩ kũmathũkũma Akenya kwa wĩthĩanu. Aweta kana kũseũvw'a kwa silikalĩ ya ũmwe kana broad based waĩ wa kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa ene nthĩ kĩla kona. Na ndio mimi nimesema hivi, mimi nimetengeneza serikali ya broad based makusudi. It was not by accident. It was not by default. We created the broad-based government so that we can bring all the people of Kenya together, because in unity we can succeed, and unity is strength. W'oka kavindanĩ kala evikĩte kauntinĩ ya Taita Taveta kũthũima na kũvingũa mĩlatĩ ya kĩmaendeeo wĩvo mũlatĩ wa mũtambo wa ngalĩ ya mwaki kuma Voi nginya Taveta na ũla wakwamie kuma mwaka wa 1995. Mheshimiwa Rais, yale umetufanyia, reli ndio hii twaiona. Mheshimiwa Rais, barabara ya Taveta Njukini, Taveta Jipe, Taveta Eldoro. Mheshimiwa Rais hapa hapa kasema Kasarani, Sagala, Maungu, Kasigau, hata hii ya Ndii kuelekea Kishushe mpaka Mwaktau, najua iko kwa process. Stadium ndio hiyo, soko ndio hizo. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akubariki na akupe nguvu uendelee na kazi hiyo. Hiyo railway ilikuwa ni ya msaada mkubwa sana kwa watu wa Taita Taveta. Asante sana kwa kuweza kukwamua na kututengenezea hiyo railway ambayo itakuwa commuter train kutoka pale Voi kwenda Taveta. Kwa kututengenezea barabara ya Mto wa Mwagodi, hiyo ni tick. Kwa kutuletea barabara ya Sagala na Maungu, hiyo ni tick. Kwa kutujengea nyumba, hiyo ni tick. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Kĩlio mbunge kya Kibwezi East nĩ kĩla kĩ kauntinĩ ya Makueni nĩkĩũtetheka na lelũ wa mbee vyũ wa lami ũla ũkwambĩĩa sokonĩ wa Machinery kwĩsĩla Kyũmanĩ kũthi Kyanginywa na kũkwatanĩsya ũla wa kuma Kibwezi kũthi Kitui kĩsionĩ kya Kalandinĩ. Atũmĩi ma lelũ ũsu nĩmonany'a ũtanu woo maiweta kana nũkwaĩlya maũndũ ma ũkui, ũtandĩthya na mĩendele vala mũteti wa kyama kya UDA kĩlĩonĩ mbunge kĩu kya Kibwezi East George Mwangangi Kabusia, ũla ũnasukumĩie kũseũvw'a kwa lelũ ũsu ĩtina wa kũkomana na President William Ruto mwei ũmwe mũvĩtu, waelesya kana ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mĩlati ĩngĩ mĩnene ĩla kĩlĩo mbunge kĩu kĩũtetheka nayo kuma serikalĩnĩ ya katĩ. Mũlei Mũlinge nĩ mũandĩki witũ. Lelũ ũũ wa kuma Machinery kwĩsĩla kyũmanĩ kya Nginywa kũthi kũkwatanĩsya ũla kuma Kibwezi kũthi Kitui kĩsionĩ kya Kalandini ũla wa katano ũũ ũtumbĩthiw'e rasmi nĩ mũvea wa malelũ ma isionĩ sya ndũanĩ wa Kera kuma nthĩ ya contract ũla ũkwĩkĩa lami. Amwe ma ene nthĩ ma Kibwezi East maelesya ũndũ methĩĩtwe mainyama kũũtũmĩa. Lelũ wĩthaa wĩ thĩna mũno, kwanza mũndũ akw'a ethaa na thĩna mwingĩ mũno. Ĩngĩ tũũtũmĩaa kũmũkwata na moko, tĩkamũkua na moko, tĩkamũtwaa mwendo mũasa mũno, nĩ kana tĩkakwata ngalĩ, nĩ kana akakuwa nĩ ngalĩ. Mheshimiwa witũ ũla twĩ nake vaa nĩ Kabusia Yui, na kwĩsĩla we esĩlĩte nzĩanĩ ĩla ya kũthi vala ve mũsumbĩ, nĩtwĩsĩ kana tũi ũndũ ũla tũtonya kwĩkĩwa nthĩnĩ wa lelũ ũũ witũ. Nĩkwĩthĩwa yĩla kĩveti kĩũsyaa, kĩkuwa na mota, na ũũ nũndũ wa ting'i, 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 kĩveti kyu nĩkĩtonya ũthi kĩkakosa mwana, kana kĩveti kĩkakosekana, akana kakoka, na kĩveti tĩyasya. Kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Kibwezi East kĩthĩĩtwe kĩte na kĩlomita ona kĩmwe kya lami ĩtina wakyo kũtilanywa kuma kĩlĩo mbungenĩ kĩnene kya Kibwezi mwakanĩ wa 2013, vala kwĩna na mavalũa ala mooneka nĩ kameme kaa ma mũvea ũũ wa Kera. Monany'a mũvea ũkwĩthwa wĩyũmbanĩtye kũseũvya lelũ ũũ wa kuma Machinery kũthi kumĩlya Lamberia. Eneo bunge la Kibwezi East, tumekaa na wabunge zaidi ya miaka nyingi sana. Mimi saizi niko na miaka 36, sijaiona lami pande ya Masongaleni, lakini tunaweza kushukuru Rais kwa msukumo wa aspirant wetu George Mwangangi kwa kuweza kutuombea barabara ya lami, jambo ambalo litaweza kusaidia miundombinu. Maendeeo ta aya, ethwa nĩtũũsũanĩa nesa na ethwa nĩtũkwendea kĩsio kitũ ũseo, o na makethwa maetwe nũũ na makethwa meetwe ĩndĩĩ, me maana kwitũ. George Mwangangi Kavusi, ũla mwai ũmwe mũvĩtu ũnasukumie kwĩkĩwa lami kwa lelũ ũũ ĩtina wa kũkomana na President William Ruto bomanĩ ya State House, aineena ĩtina wa kũũtambũka, nĩwaweta. Nĩtũneetisye lami ũngĩ wa kuma Kambu kwĩsĩla Ĩvĩngoni Nzambanĩ kũi Loitoktok nĩ kana andũ maitũ ma viasala maekae kwĩsĩla Emali maendete Loitoktok. Nĩtũneetisye lami wa kuma Kambu kũthi mbaka Ndalasyani, kũthi Nzoila, kũtheea Kĩteng'ei, mbaka Lũkenya. Nĩtũneetisye lami wa kuma Mũtitũ wa Ndei, kwĩsĩla ngalĩko ya Mavĩndĩnĩ, Mbetwanĩ, mbaka Makutano, Lũkenya. Na atwĩa isu syonthe ena mũvango nasyo, lakini twambĩĩe na lami ũũ wa mbee wa kuma Machinery, kwĩsĩla Masongaleni, kwĩsĩla Iulunĩ, kwĩsĩla Kyũmanĩ, Makutano, ũthi ũkaumaalĩle vaa Kyanginwa, wĩthĩe nĩwarahisisha viasala na andũ vaa nĩmatonya kwĩsĩla kwa laisi. Kavusi aiweta ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mĩlati ĩngĩ kĩvathũkany'o ĩla kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Kibwezi East kĩũtetheka nayo kuma silikalĩnĩ ya President William Ruto. Nũkũtwakĩa soko ya Imbya Kambu Town, nũkũtwakĩa soko ya Imbya Mũtitũ wa Ndei Town, nũkũtwakĩa nyũmba ila syĩtawa affordable housing unit 300 vaya Kambu, na silanga ward syonthe nĩtũkwata silanga. Mũtongoi TV kuma Masonga, Kibwezi East, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. We nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana President Ruto no enũkie 2027? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV, Ruto no enũkie, etwa Benjamin Mũtuku kuma Mua Hills. Ruto no enũkie, maembe nĩmaathĩĩwe na mayĩkĩwa ikũlĩ malũme nĩ maũndũ kuma Malawa. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, Ruto no enũkie, alea kwĩnũka maandamano nĩ lasima, etwa Captain wa Ikangavo Laban Musyoka. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV, nyie nĩngwĩtĩkĩla na naweta nĩwe ũũ kuma va. Maũvoo asu namba ũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye tũendee na kũmanyĩthya na tũiminĩa maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3. Nĩtũkwĩthĩwa tũendee na ũkunĩkĩla maũtũmani ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, tũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana nũmenũkasya President Ruto 2027. Ndũkathi vaasa. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Nĩnaũthokya twendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũndũ mũka ũmwe kwa ĩsyĩtwa Berita Mwĩthĩ kuma Kauti, sub-kaũntĩnĩ ya Kĩlungu nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩũendee na kũĩa andũ ma ngoo ya ũlau, silikalĩ o ũndũ ũmwe na makundi ma kũtindĩkĩa akisya ene nthĩ malikĩlĩĩle kĩko kĩmwe vala we walũngilwe kĩsionĩ kĩla watwaĩtwe nĩ mũsyĩ wa mũndũ mũka ũla matwaanĩiw'e na asyoka alũngw'a mũsyĩ kwoo. Berita eweta kwa ĩvinda ya mbee wa myaka 10 ta wĩthĩĩtwe ainyamaa nĩ vandũ va kũkoma, kyaũya na syana kũkwata masomo, ũndũ ũla ũmũlasimĩthĩtye kwĩthĩwa sikuota sokonĩ wa Nunguni ĩtina wa kwĩthĩwa alũngilwe. Titus Makau na livoti ĩsu. Berita eweta ta watwaĩtwe kĩsionĩ kya Mavĩvya Kĩthianĩ wodinĩ ya Kĩĩma Kĩũ Kalanzonĩ kĩlio mbungenĩ kya Kĩlome, vala watwaĩtwe ta kĩveti kya kelĩ na vamwe na mũsee wake maathimwa na syana nyanya, na vala ĩtina wa mũsee wake kũkw'a kĩveti kya mbee kyamũlũngilye na kũlea kũmũnenga kĩlungu kya kĩtheka, kana malĩ ya mũsee wake na kũmũtia ate na va kũtũa. Natwawa vandũ vetawa Mavĩvye, kĩveti kya kelĩ, na twekala nĩ na mũsee twasyaa syana syooka ũvika nyanya, twĩkalĩte nĩ nake. Nĩw'o vavikie vandũ enda kũaany'a kĩtheka, enda kũaany'a kĩtheka, nĩw'o aũme make ma kĩveti kĩĩ kĩngĩ mambĩĩie ũmũthreaten kwenda kũmũaa. Nĩw'o wookie manũngya mamwĩa, "Yie, o na ketha ndũkwĩw'a no tũkĩtie kũmũlũngya." Nĩw'o mambithũkĩie, mooka manũngya, maomboangany'a nyũmba, malika, masyoka, nĩw'o nũndũ mambĩnũkisye kwitũ, makomboete ngalĩ makatwĩkĩa vo, na matwĩnũkya nginya kwitũ. Matwĩnũkya nginya kwitũ, nĩw'o masyokie maikũomboanga nyũmba, na maomboanga kĩla kyonthe kyaĩ nthĩnĩ, moombanasya makavĩvya. O na lĩu. Ĩtina wa Betita kũlũngw'a, nĩwasyokie vala ũsyaĩtwe ũtũinĩ wa Kĩmandenĩ, Kauti, vala maũndũ maendeeie na kwĩthĩwa ĩvia, na ma mũsyĩ woo mamũlũngya ailasimĩka kũtw'ĩkĩthw'a squatter sokonĩ wa Nungunĩ na kwĩkũmbĩlwa nĩ maũmũ ma kĩthayũ. Mwĩĩtu wakwa akw'a, nake mũũme nĩwakw'a. Atiie syana isu inya, nĩ o vaa kwitũ. Ĩla waitiie akw'a, twamũthika, ĩndĩ nĩw'o twekalile andũ aa tũsyaanĩw'e namo malika kwasya syana nĩ mbingĩ. Matũlũngya na ũtukũ, twaenda ũkoma kanisanĩ ya AIC Kĩlome. Nĩvo twakomie vandũ va mĩthenya ĩtatũ, twĩsa kũkwata kasũmba yu kaa nevovo tũilyĩ ũmũnthĩ ũũ. Na kuma vu wesa kwĩthĩa naĩvaa na ndithũkũma o kĩvalũa, kĩvalũa kya soko, kya ũtuta soko. Twooka kĩvalũa nakyo kyooka kyatilĩka, kya vetha kya matũmĩki kya nai nĩkyenda lĩu, nĩkyĩkwenda kĩsomo, ndĩsyũĩkya ngũa. Mtama tukaenda shule, tukapewa school fees, tulituma, nikasoma 3 weeks, alafu tukatuma exam, sikufanya end term, tulituma fees. Mi nataka kuwa tu daktari, but naona sitaweza sababu kaa siendangi shule. Na form 3, na term 1 nzomete 3 weeks, ina wiki 14, nĩ lack of fees. Kwosa kĩsomo yetu nĩ lack of fees, na ũcio nĩkala nake nĩ susu na ndena mbesa. Tumekuja tunakosa chakula, mavazi hatuna, so tunapata tu James Maria Mwema anatusaidia, anatuletea nguo. Yu nũkwĩkaĩla silikalĩ o ũndũ ũmwe na makundi ma kũsukumĩa aki sya ene nthĩ kũlikĩlĩĩla nĩ kana kũmũtetheesya kũkwata aki. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sokonĩ wa Nungunĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Kĩlũngũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Asyai nĩmathuthw'a kavindanĩ kala mekũmbĩlwa nĩ mĩvĩtũkano mĩsyĩnĩ kana ũkonia maũndũ ma mĩtwaano kũvetanga ithokoo syoo ũtee na syana nĩ kana kũsũvĩa mĩkalĩle yasyo. Ũtao ũũ waumw'a nĩ Reverend Daniel Mũtukũ, mũtavany'a wa kanisa wa Royal Priest mũsyĩnĩ wa Mwingi, vala ũkũweta kana syana mbingĩ nĩsyĩthĩĩtwe iikwata ũkũno wa kĩlĩko na kũkũnĩka mĩkalĩlenĩ yasyo kumana na ithokoo sya kĩ-mĩsyĩ, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩyonzya o na masomo masyo. Kavindanĩ kau, aikũlya mũvĩa wa kĩsomo kũtũma atai me mwanya masukulunĩ ma ndũanĩ nĩ kana kwĩkĩĩthya kana kavindanĩ kala syana syakũnĩka kumana na syĩko isu nĩsyakwata maũtao ala maĩlĩte na kũtangĩĩa ũnĩ wasyo. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineena na Vilingi wa Maũvoo, Reverend Mũtukũ eweta kana ithokoo mbingĩ sya mĩsyĩ nĩsyetae ũkũno mũno ilĩkonĩ na mĩkalĩlenĩ ya syana. Kĩtuminĩ kĩu, aimakũlya asyai kavindanĩ kala methĩwa na mĩvĩtũkano kũvetanga ithokoo kwĩ syana syoo. Membĩthukĩĩsye kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, nũndũ nĩkwĩthĩĩtwe na ivathũkany'o katĩkatĩ wa ala matwaanĩte, o kana ala masyaanĩw'e mĩsyĩnĩ, na kũkethĩwa na ithokoo ikavikĩĩa ũkethĩa nĩkwethĩwa na kaũ, nĩkwethĩwa na kũneenany'a kũthũku kwa ndeto, na mũno syana sitũ nĩsyo syĩthaa syĩ mbinĩ ĩla kwethĩwa na maũndũ aa, na ĩla kwethĩwa na kaũ katĩkatĩ wa ala matwaanĩte kana ala masyaanĩw'e, mũno syana nini nĩsyĩthaa syĩ affected ilĩkonĩ syoo kana o na mĩkalĩlenĩ, na maisha ma syana sitũ maivinyĩĩkĩka mũno. Kwoou nĩngwenda ũneena na asyai nĩ kenda wĩthĩe nĩmethĩwa me na ũnyanya, kana me na ngwatanĩo, kana me na wendo. O wĩ o vo, Reverend Mũtukũ ayongela na ũkũlya mũvĩa wa kĩsomo kũĩkĩĩthya kana masukulu me na atai me mwanya kũmataa amanyĩw'a ala matonya ĩthĩwa makũnĩkĩte ilĩkonĩ syoo kumana na syĩko ta ii. Nũndũ ĩla kweethĩwa na ithokoo katĩkatĩ wa asyai, syana sitũ nĩsyo siũmĩaa mũno. Ĩĩ, na nĩsyendaa sukulu ũkethĩa nĩsyathi kwĩthĩa syĩ affected, ũkethĩwa na kũsoma kwĩna thĩna. Ngĩneena na mũvea wa kĩsomo nĩ kenda wĩthĩe nĩmanengane atai masukulunĩ maitũ, nĩ kenda ĩndĩ syana sitũ ila syĩthwa ivinyĩĩkĩkĩte nũndũ wa makaũ ala methĩĩtwe mĩsyĩ, wĩthe syana nĩsyatawa, nĩ kenda wĩthe ilĩko syoo nĩsyeethĩwa syĩkwatĩĩe masomo moo nesa. Kavindanĩ kau, aikũlya asyai kwosa ĩvinda ya kũkũlya ũtao kwĩ atavany'a na mũvĩa wa ũsesei kũmina ithokoo sya mĩsyĩ ũtee na kwĩka maũndũ mate maĩlu katĩ woo. Na ndĩkũlya asyai maitũ ĩla meethĩwa na kĩvathũkany'o, wĩthĩe nĩmamantha atai, nĩ kenda wĩthĩe nĩmamanenge ndeto ila syaĩlĩte kũmakwatany'a kwĩsĩla kũla kwĩ athũkũmi ma Ngai, mapasita maitũ. Nĩsĩ twĩ na ma achungaji kana athũkũmi ma Ngai mamanyĩĩtw'e, wĩthĩe nĩmamatethya na ndeto sya ũtao, na ĩndĩ ũkethĩa ndeto ikĩla mũno, wĩthĩe no mamanthaa ũndũ matonya ũkwata ũsũvĩo kuma kũla kwĩ ũsesei, ikundi sya ũsesei, nĩ kenda wĩthĩe kwĩna mũuo katĩkatĩ wa mĩsyĩ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzĩ. We nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana 2027 no mĩndũka sya President William Ruto? Kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩle, Timothy Jack akasya ĩĩ kĩoko tene tene. Maggie akasya mekĩta kwasya ũu, Martin Mũtwa akasya ĩĩ, Series akasya ĩĩ, nake Alex akasya no. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩte kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩle matũtavĩtye kana mo nĩmekwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana no mĩndũka sya President William Ruto 2027. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũũnengelelye maũvoo maitũ. Teresia Mwende ndwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkwendea kĩwĩo kya kwaĩla. Nĩ na ũkethya na na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ kaũndĩnĩ ya Masakũ kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu nũndũ kĩseve ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 25. Kaũntĩnĩ ya Makueni kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu nũndũ ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 31. Kaũntĩnĩ ya Kitui kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu, kĩseve ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 31. Kaũntĩnĩ ya Ilovi kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa nũndũ matu ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 27. Na mũthya kaũntĩnĩ ya Mombasa kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, mbua nini, kĩseve ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 24 kũvikĩa 31. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo, tiwa nesa.